lang ituturo ko sa'yo para matuto ka pa. Matuto ka maigi. Cub. Cub. Cup. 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 Can. Can. Cob. Cup. Cob. Cup. Car. Car. Cot. Cot. Cup. Cup. Ano to? Cup. Yun. Cod. Cod. Cat. Cat. Yan. Tuturo tayo kahit masama pa rin pakiramdam ko. Go lang. Para matuto ka lang. Dito yung bibilugin. Yung ilan namin ni Mama. Cup. Cup. Cat. Cat. Car. Car. Cut. Cup. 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 Cot. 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 Hindi yung mismong cot, no? Can. Can. Cub. Cup. Cat. Huwag na yan. Paulit-ulit lang yan eh. Dito na lang. Ayun, nasira. Yan. Dito pa naman yan. Then. Then. Dad. Dad. Dig. Dig. Dog. Yun. Dan. Dan. Dim. Dim. Dat. Dat. Ano nga ba? Fish. Ito. Fish. Pero pin siya. Ang nakalagay dito, pin. Okay. Far. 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 Laksa mo. Far. Yun. Fed. Far. Fag. Fog. Fat. Fat. Fit. Fit. Pax. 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 Fix. Fix. Pan. Pan. Yan. Gab. Gab. Gig. Gig. Gum. Gum. Gap. Gop. Get. Get. Guy. Guy. Gat. Gat. Gun. Gat. Tandaan mo yan mga pinapapasok sa English. Araw-arawin natin yan para mas lalo ka pang matuto. Ham. Ham. Hip. Hip. Hat. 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 Hit. Hit. Hug. Hug. Hen. Hen. Hop. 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 Hat. Hat. Ito kasi hindi ko pinapabasa kasi ito lang naman yung pagpipilian. Jam. Jam. Jet. Jet. Gym. Gin. Jot. Jot. Jar. Jar. Job. Job. Joy. Joy. Jen. Gen. Jog. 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 Magkaiba yung jogging sa jog ko yan. Tatandaan mo yan. Chelsea. Sassy. Ano basa dito pag walang T? Cat. Pag may T, cat. Cat. Ano to? Pag walang M, Kit. ki. Pag may M, ano basa? Pag may M, ano basa? Kim. Kim. Ito, kid. Kid. Ito, ki. Key. Ang English ng susi ay ki. Key. Ano Key. Hindi, ki lang. Ano English ng susi? Key. Ayun. Lap. Lock. Lead. Lead. Lit. Lead. Leg. Leg. Ang English ng labi ay lip. Lip. Log. Log. Len. Len. Low. Low. Mad. Mad. Meg. Meg. Pag walang X, ano basa? In. Me. Me. Mix. Mix. Man. Man. Pag lalaki, man.
Man. Ay, hindi. Ano pala to yung Ning in. tao? Man. Man. Ay, hindi. Tama nga. Ayan, nalito na ako. Basta man. Man. Min. Men. Mad. Mad. Map. Mat. Met. Mit. English ng baso ay mug. Mat. Ano English ng baso? Man. Oh, okay na tayo dito.